Иааиуа акурорттә сезон аҽазыҟаҵарала ацәажәаразы аусутә еиԥыларахь ааԥхьара рыман Аԥсны атуризм аминистрра, агәабзиарахьчара аминистрра, амчратә усбарҭақәа, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра, аҳәаахьчаратә усбарҭа, ашәарҭадаратә, асанитартә маҵзурақәа рхаҭарнакцәа. Аилацәажәара аартуа ҳтәыла ахада Аслан Бжьаниа иазгәеиҭеит, сынтәатәи ашықәсазы ишазгәаҭо хыԥхьаӡара рацәала атуристцәа Аԥсныҟа раара. Иара убас иҳәеит, аиԥылара алахәылацәа шракәу знапы иану акурорттә сезон арманшәалара. Иахьа ҳаизызгаз азҵаара акоуп, ҳаԥхьа ишьҭоу аԥсшьаратә асезон ҳахьынӡазаҟаҵо, иҳамоу апроблемақәа ишыӡбатәу ҳҳәоу еиқәшәаны, Аԥсны иааираны иҟоу асасцәа ҳшырԥылаша, ҽазнык ааира рҭаххартә. Убри ҳалацәажәоит. Бзиала шәаабеит зегьы. Ҳтәылаҿы аепидемиологиатә ҭагылазаашьа аиӷьтәразы имҩаԥысуа ауснагӡатәқәа ртәы ирзааҭгылеит агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиеи ареспублика асанитартә ҳақьым хада Людмила Скорики. Анаҩс ажәахә ҟазҵаз аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Дмитри Дбар инарҭбааны дазааҭгылеит акурорт аамҭазы ҳтәыла аԥсшьара ҳәа иаҭаауа рзинхьчара шеиҿкаахо, ауаажәларратә порядок ашьақәыргыларазы иазгәаҭаны ирымоу аусмҩаԥгатәқәа ртәы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра акурорттә аамҭазтәи аусура шеиҿкаау дазааҭгылеит аминистр Лев Кәыҵниа. Аԥсшьацәа рзыҳәан еиҿкаатәуп аӡаҿы иара ҳәаақәас иамоу, насгьы амшын ахықәа аҵа рыцқьаны, аԥсшьацәа амашәыр рмыхьуа, убри аҩыза аҭагылазаашьа рыҭатәуп, амшын акәша-мыкәша ицқьаны, гьамала рыԥсы ршьартә азы. Убри азыҳәан агәаҭарақәа ҳарҿуп, аԥсшьарҭа ҩнқәа, иара аԥсшьарҭа ҩн иаҵанакуа, нас апляжқәа, араионтәи ахадацәеи ҳареи ҳаицәажәаны, ацхыраара иҳарҭоит, убарҭ аусқәа амҩаԥгара ҳаҿуп. Иара амшын мацара акәым, егьыс ашьхатәи, ашьхарахь ицо аԥсшьацәа ыҟоуп, иара агруппақәа, дара рмаршрутқәа иахьнеиуа, иахьынҿасуа, абри зегьы ҳахҿы иҭагаланы, насгьы шаҟаҩы уаа ыҟоу, хықәкырас ирымоу, абарҭ зегьы анудыруа, иахьыҟоу, иахьныҟәо анудыруа, иаҳа ирласны ацхыраара руҭартә иҟалоит, иаҳа ҳарманшәалоит. Аԥсны атуризм аминистр Ҭемураз Хышба иажәахә аҿы дазааҭгылеит акурорттә аамҭа аҽазыҟаҵаразы имҩаԥырго аусура. Иара иажәақәа рыла, Аԥсны иҟоуп 450 ԥсшьарҭа ҭыԥ. Урҭ ирыдыркыларц рылшоит 25 000-ҩык инареиҳаны аԥсшьаҩцәа. Ҭемураз Хышба иара убас иҳәеит, лаҵарамзазы ҳтәыла иаҭаараны ишыҟоу 20 000-ҩык рҟынӡа аԥсшьаҩцәа. Уимоу, иахьатәи аамҭа ҳалацәажәозар, асасааирҭақәа 80% рҟынӡа иҭәуп. Атуризм аминистр ихаҭыԥуаҩ Даҭо Қаџьаиа далацәажәеит акурорттә хырхарҭала иҟоу ауадаҩрақәа ртәы. Уи инаҷыдангьы атуристтә сезон аҽазыҟаҵаразы инарыгӡо ауснагӡатәқәа дырзааҭгылеит. Атуризм асезон аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, ҳарҿуп асовещаниақәа, ақалақь аиҳабацәа, ҳара егьырҭ аструктурақәа. Аԥсшьара ҭыԥқәа иазыхиоуп ауаа рыдкылара, ҵыԥхтәи адҵақәа ирымаз аҩыза адҵа сынтәагьы ироуеит, роула иалагахьеит. Хымԥада, зегь маншәалахоит ҳәа ҳгәы иаанагоит, аха ауаагьы хәыҷык рхы рыхьчароуп, асасааирҭақәа ҭыԥқәа змоу даара иацныҟәароуп убарҭ азҵаарақәа ироуа, избанзар убри зегь иадҳәалоуп иара асезон шымҩаԥысуа. Иара убас инеиҵыху аилатәараҿы Аҟәа, Гагра, Гәдоуҭа араионқәа рхадацәа Беслан Ешба, Иури Ҳагәышь, Баграт Боџьгәа алацәажәеит аԥхын аамҭазы аҭыԥантәи ахадарақәа ирыдыркыло ауснагӡатәқәа ртәы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Саида Гәхаа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра.